ХӀара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу вале 300 шо хьалха хилла гӀала ю хӀара. ХӀара хӀинца а дон Ӏилманчаш цецбуьйлуш, массо а хи далийна, массо а шайн гӀала хьашт, массо а хӀуманна тӀехь нисбелла охьахевшина, дукха чӀогӀа хьал долуш тайина гӀала хилла хӀара. ХӀинца дӀаяьлла хӀара, бакъдерг дийцича. Дукха чӀогӀа йоккха гӀала хилла хӀара, дукха даьхни долуш, дукха бахамаш долуш, дукха хьекъал долуш, дукха ницкъ болуш адамаш долуш. Мохк бегина Дала оьгӀазвайна, дика гӀала йохийна дӀаяьккхина хӀара. Делан Ӏалам ша ма-доллу лаьтташ ду, адамо тӀулгах йина гӀала йохо а яьхьна, лаьтта бо яхна. Мича яхна ца хууш оццул дуьнен тӀехь, сий долуш оццул дуьнен тӀехь, чӀогӀа оццул дуьнен тӀехь хаза кхуьуш хилла гӀала. Мича яхна ца хууш дӀаяьлла. Некъаш долуш массо а хӀума до. Шен хенчохь уггаре тайина, уггаре хаза. Дукха Ӏилман, дукха дешан, дукха говза нах болуш, дуьненна гӀараяьлла гӀала хилла хӀара. Делахь а, Делан неӀалт тӀедоьссина хӀокхарна. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вале, цул хьалхара умматашна, цул хьалхара нахана, церан цхьа ледаро хилча, церан цхьа Ӏосалла хилча, Дала хӀаллакйина дӀадохуш хилла и къаьмнаш. Иштта хӀара къам бехделла, хӀорш хьерабевлча, хӀокху хьел тӀе хьала а бевлла хӀорш, таделла охьахевшаш, адам хӀаллакдеш, адам ницкъ деш шайна лууш лело болабелча, Дала шен неӀалт аьлла хӀаллакйина дӀадаьккхина хӀара къам, хӀара гӀала а. Шен хенчохь уггаре хаза, уггаре ницкъ болуш хилла йолу гӀала. Тахана вайна доккха масал ду-кх и, Дала лардойла вай куралла. Дала лардойла вай Ӏесаллах а, АллахӀ реза воцуш долу хӀуманах а Дала лардойла вай. Дала Къуръан чу хьайна ю хӀара гӀаланаш, ша масал ца дитина шуна боху. Шул хьалха дӀабаханарш ца гина шуна. ХӀара ду-кх хӀара вайн масал. Иштта, цхьа масийтта эзар шо даьлча, вай дуй дацахь ур долуш дац, вай юьсинарг вай Ӏамал ю-кх. ХӀара дера хилла бассейнаш ю. Цу бассейнехь шайн хилла богӀамаш, тӀулгах богӀамаш охьа а эгна. Иштта дуьненан дахар хаьдда кхузахь, уггар шайн хьерадаьлча хилла долу дахар. Даиман долу дахар санна хӀара дӀадерзаш долу дахар хийцина цара. Делан неӀалт хилла царна, дуьне ца хилла царна, эхарт ца хилла царна. Ма дукха хьолдай хӀаллакьхилла хӀокхехь шайн чуьра ахчанна тӀекховда йиш йоцуш, шишша, кхоккха, 10, 20 зударий буьйш, шайн лайш буьйш бацош болу хӀара уггар воккха хьаькаме хилла хӀусам ю. Йисина цуьнан и, хӀинца каш чохь дон, къематде даллалц Ӏазап ду-кх цунна диснарг. Дала лардойла вай цу каш Ӏазапех. Шайна бахкийтина пайхамарш хӀаллакйина кхара, шайна юкъе дика нах охьатаьӀина кхара. Нахе дукха хьал, дукха хӀума хьаоьцуш хилла кхара хаттаза, алаза. Шайн дахарца чӀогӀа кура бевлла хилла хӀорш. ХӀокхехь дон Делан динца ца доцуш, Делан шарӀанца доцуш, шайна луъучу агӀор шайн кхел еш, адам хӀаллакдеш хилла хӀокхара, шайн самукъа доккхуш хилла хӀокхара. Дуьйцу санна доцуш чӀогӀа йоккха гӀала ю хӀара. ХӀинца нах хьежа а хьоьжуш, цецбуьйлуш Ӏаш ю хӀара меттиг, оццул чӀогӀа эрча яьлла хӀара. Эхь де ду кхузахь, дерриг тӀулгаш эга а эгна. Кегделла, атаделла дӀаяьлла кхин гӀала. ХӀара хилла кхеран. ХӀокху паччахьан зударий, кхеран бераш, хӀара паччахь а кху чохь луьйчуш кхеран бассейнаш хилла хӀорш. Дуьнен тӀехь цхьанна а доцу Ӏалам делла хилла АллахӀ Дала царна.